Mayor Julier Ayoy Rosuelio, San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Oh yeah! Pogo Chico, let's go! Sa Pogo Chico, feel the vibe now. Tayo nang gumalaw, come alive now. May bagong sigla, we can feel it. The good times flow, can't conceal it. Kapsay si Samson, angat sa lahat. Kasama mo sa pag-unlad. Kapsay si Samson, tunay na leader. Para sa Pogo Chico forever. Serbisyong totoo, Barangay Pogo Chico. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Operation Bukol sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. June 27, 2026 sa 3rd floor, Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. In partnership with International College of Surgeons Pangasinan Chapter. Operation Bukol sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Libre po ito. Walang bayad. Available slot 35 to 40 persons. Tara na sa DWJE Operation Bukol. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sai Kabusol na Saray Balasubas. Early in the morning. Matatakaw at gobyerno tansyo syudad. Early in the morning. Inarubalat na Saray Nalalamas San Mananisya at Katuwaan. Early in the morning. Alas 7 hanggang alas 8 ng kabwasan. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Early in the morning. Tayo'y mag-ocho-ocho. Ocho-ocho. Ocho-ocho na mag-ocho-ocho. Ocho-ocho. Mag-ocho-ocho pa. Early in the morning. Naimbag nga bigat, naimbag nga agsapa, kada kaya amin na po nga dumdum nga agtidayto nga programa Early in the Morning. Agaw na Huwebes, sa 25 bulan na Hunyo. Kantabay tayo at technical side si Engineer Nixon Dakal. Kaiba si Engineer Jael Franz Kayabyab. Good morning! Magandang umaga po sa inyong lahat. Maabig ya kabwasan at balang sinansakay ya pinablin dumaringel na sayan na programan Early in the Morning. Uila kumuhon ya watang kayo lawas masayaksak at sayan agaw. Manulot tayo at loob na sa kay oras at pangiparungtal na sa rin manunahan nila ng impormasyon balita
aray kontrobersyal tan sensational iran issues dan tayo na malaknaban irang komentaryos pakaasulan na aral aliwan pandural pakalaan na inspirasyon aliwan konsumisyon tan alta presyon. Good morning at kailan Christy Cantago yawatan at Biyok tao. Aka monitor ninsin siya. Imbis siya mani-enjoy bakasyon to niya. Ha? Gabay ito yung makaringal na balita at Dagupan at Interon Luyag na Pangasinan. Likewise, si Kenan Manong Benjo Villanos. Oh, may agawa ya shooting spree pamartog ditan eskwelahan at Tacloban City at ate Gagimira gimagalaw laray kinatan school authorities tan kabiyangan na LGU ay wala lay programa dan may security measures, tighten the security para proteksyon na saray estudyante. Nanyutan ha, tiga ba ito nibigay? Misalamat tayo sirin. At sara may duwaran estudyante involved with the shooting incident. Tano ang kaputan niya agawa natan, agara unaksyon niya watan na kargaan na malat at seguridad iraratay iskwilaan, di ba? Untan sirin, sugabay tayon gawan. Dapat kumuna may lanang tayon ibabaga, proactive. Aliwan unggalaw tilang bungat, no, walalay agawa. O di no, ulitin ko, mampayong tilang bungat lano, basa-basa tila. O di nang kandak ira na sara inspeksyon, at aray bakpak na sara estudyante wala rin nalada ara may titawag na saan katala may isusuksukad limaya ken metal knuckles walay nalanday ayura balisong tuni anom niya naladaran na didliwi po niya awi-awit na sararayan estudyante ay aton dapat tan gagawin niya lanang aglaalagaran niya walay nagawanin insidente at rumalugar or no wala agawan insidente sa pasin nyo isang kayo unggalaw natan ya malutan su seguridad. Sige, hindi pa man huli ang lahat hindi pa man huli ang lahat kaya sarag tulitan. Ito ko like commendation at si Kayura manggagawa natan na untan iran ay may malot at seguridad ipapatuntun natan at saray iskwilaan. Ay malalapula at abong sa pandisiplina at ugugaw malapud abong atan at awito nitan angga at iskwilaan say iskwilaan saray teacher sa tate Gagimira agtila ni baganatan si kara so singa parents away from home na sarayan ugugaw tilayan ni baga agin tasay teacher natan at sararayang panaon magmamaliw lara robot magmamaliw laran robot agdala na idan nauntalan na malaknaban niya disiplina iray ugugaw natan dakdakil lara untalaran reklamo dakdakil irarayay untalan iwasan nasaray teachers
Taangga pula, so singa otoridad da, angga pula at si kara iraratan at ate gagimira ya singa iyatang nga responsibilidad malapod ateng ya ipasa to kumonod sa aray teachers ta si kara so mikadwan ateng ano kasabidaad eskwilaan pero ang tinagagaw-gawa. Noon anunang nang to ya amay ugaw, estudyante at magulo. Agtula ya disiplinaan. Agtula galawon, agtula pampasnukan ang gapula. Paulyanan dala. Akin, tano pinampasnukan nan teacher bagaralamat ya bubulian na teacher iman sa ugaw. Awalaan na traumatic experience. Ya ganagagawa dabong at nagawa di man at eskwilaan. Agmuna bulyawan, agmuna bano, agmuna luwat. Ang po, inakalya amin iraratan. At teacher, kanya si teacher, di kahon, di numero, sugalaw to niya. Tabaka nalingulingo o baka igawanda na senaryo, igawanda istorya at naukalnit sa tay profesyon to. O dino na-relieve ditan na i-transfer at aruma lugar. Katutan, yasay ugugaw natan halos aglaraya na di disiplina ditan o diskwilaan taakatakir. So, kabyangan na saratay teachers. Nanugaw timat, nanurong timat at elementarya. Lalo siya, tanutiak, iya estudyante, sararama na panahon. Mabubutak, ya tawagan na teacher. Di man, face the blackboard, kwanto siya. Di man ka, sang kanang ka, nasaray ka classmates mo. Lewutan da ka. Lewutan da ka. Say kalukuang kumuha nun saman, ta siyempre saray teachers, nulewutan da ka, dyan tumbong. Kakargaan ko na notebook natan. Japan, short pang ko, pantalong ko, kargaan ko yung notebook. Lewutan to ka, pianong mo nalikas. Hangga po, may teacher at duma, say panlewutan to sika, di man biking. Mamin 5. Sang kanang nakaiba mira ni estudyante, nakakankantsawang ka, pero at sara man ang panahon, singa normal at si kami laratan, si katayuran nanugaw, ya dalan tayo laratan, ya pandisiplina, natilak ka at eskwilaan, manlinis ka, maniskrab ka, Antoni arom ya pandusa da at sika, mambagot ka na di ka, harami tano po, yung kakabalaga di ka, si katuraratan suwa bagut-bagutan mo, as your punishment bilang naughty student. No, walay patilyam, itagay datay patilyam. Lampini tunda ka. Umban so gagawin ng saman, panaunan mi nanurong ed elementarya. Kanyan walay takot mo at samay teacher mo. Yan yung kwanton, nya so assignment nyo. No agyo yagawa niya assignment nyo, walay dosayo. Sa tigawa na ni estudyante, man-aral. Mambasa. Tanoag mo na ibatan, sa kayalawat. So iturtod si ka. Kanya mo gabayan na lawat, mambasa ka. Aral mo rarate assignments mo. Tapi preparado ka, walag klase. The following morning. Pero natan, ang gapulatan. At ate gagimira. Ang gapula. Kanyan halos papawailante say report at makapoy sukalidad na edukasyon natan. Lapulantid unya. Ame kwang kulang ula no say teacher at disiplina antoy ugaw. Amaya-amaya kaso niya arapon to, wala rin corporal punishment, yan to kamalatan, violence against
children o anto'y tawag na sa raraya. Humiliating children, dyan to kamanlarat ta, natatay gagimira ya pamaakaran. Ya pangkin at sararatay teacher, panharas la at sararatay teacher. Kanyan sa teacher natan, at ati gagimira, at nibaga tayon singalara rubot. Singalara rubot, ang ganan tulate na nunang nundagtan, ang ganan tuloy nagagawa. Napapaulanan la, iraraya so estudyante. Sa kilagitan, one of the reasons behind no akin mapurol, makapoy, iray estudyante natan at sarayang panaon. Dakdakal iray estudyante halos agdantay mambasa tan mansulat. No mambilang ang tatunbasaan agto natatalusan no antumay babasaan to niya. Basta walay agawan na issue o diskwilaan kaskasyan si teacher. Isa munatan ibagaya at wala lang teacher ita niya mandisiplina at sari ugugaw ka kasi they are considered as second parents away from home. Ang pula natan iman, ang pula natan tan natating gagimira dumala so ugugaw natan, dumala so panahon natan. Iparingal ko ipanang tayo ada video at ate gagimira so panutupot na Congresswoman Rachel Arenas ada sare kabyangan na DepEd officials no akin ta si katut concern mo at unya nagagawa natan ya akin at sa marakil at saray ugugaw ya manaaral natan at halos agtuantay mambasa or mansulat or no di ka man antatoy mambasa agto natatalusan no anto may babasa ito. Engineer Nixon na dakal na yarin na panang tayo may video. Deputy Speaker Maria Rachel Arenas from the 3rd District of Pangasinan. I just read that the second Congressional Commission on Education reported that 87% of students in the Philippines hindi naiintindihan yung nababasa nila. Minimemorize lang ba nila yun pero hindi nila naiintindihan? What is the current reading comprehension level of elementary, junior high school, and senior high school students in Pangasinan based on the recent assessment data? Your Honor, you were referring to the result of the NAT, which is really low. But I'm also proud to announce that for the present grade 12 NAT 2024-2025, Ilocos Norte has 95.71, Alaminos City of 80.96, and Ordaneta City of 85.20. These are the divisions that had more than 75 MBS for the NAT. But to be honest, for the others, these are below 50%. And I will be giving the specific data, specifically what school really contributed to the very low performance of the other divisions. Mr. Chair, that's very alarming. Kaya po namin ito tinatanong para alam po rin namin paano kami makakatulong sa inyo. Alam nyo, Tatay Gagimira, 87%? Agay na katagayoy. Agay na katagitutan niya porsyento Tatay Gagimira, agda na tatalusan nirarami babasa inday. Agda mo na yung na i-memorize. I-memorize da, agda na tatalusan, ima na babasa inda. Anti ibabaga to, say Alaminos, medyo atagay. So, reading comprehensions na demand o ratings na demand. Ordaneta City, atagay. Kung naabot mo tira tulaman na porsyento ay. So, ipapalapag to may kabyangan na DepEd officials.
more than 75% man. At agimot man at Tatay Gagimira. So 80% I should say the Alaminos than Ordanita City. Where is Dagupan? Where is San Carlos City? Ang kaputi man sa may binila to. Ya syudad at rehiyon tan iterdara may data at kinan Madam Rachel, Congresswoman, kasi area to, 3rd District, agabi la San Carlos City. Diba? At iturda, no, antura raman niya iskwilaan at division na Tatay Gagimira, ya contributed at sa may alaksab, ya resulta na sararatan, ya klasin pankinda asisda ada kabyangan na sa idiped. So alaksab ang gapo sungaran lalamot na syudad na Dagupan, diba? Balbalag sa pundo na edukasyon aside at satay pundo malapod national government wala ni raratay iiter ay pundo malapod local government, special education fund, wala ni solicitation, wala ni donations, wala ni contributions. Dakal lata na kwarta no bilang. Anti gagamitin dat sa raraya eh. Sige pa sirin. Paano tayo ikinyanatan, ipaliwawa? Wala kasi kakulangan at estudyante, kakulangan kasi di estudyantitan, kakapuyan kasi na estudyante, or kakulangan, kakapuyan na saratay teachers. Kanya nang gano na kintan, aglanayarin ipulag. Di ba hindi ka dapat maglagpak ng mga estudyante? Ganong ka pinatatalusan to. Pero si pangkalawan mo, saya, araramay in report, ya si Kara at Makapoy, at walamot balot, so, naaawat daran honor. Wala rin na naawat daran singa kiniratan. Anti makasangag rason, si Babagara, inasasagot naman niya yung mga tanong. Agkula natalo sa niya. Intag makapuyo ang basa dyan, na ubatan tumay di manay. Paano ito kasi manrekonsalya unya? Ito kasi nagagaw-gawa. Okay. So, dakil ni, so report tutan. Amalaba so capture kong video eh. Pero wala continuation tutan, ya video, ya demanda ipapalapag mo at sa tutuputod ng Congresswoman Rachel Arenas. Aga makabasa, akin wala makalay honor to eh, kwan. Aman, sa kimot iman niya dapat siya na ibatan na ipaliwawumot kumon. Pero kulang tayo na saramay ken tawagan te documents at satan or kulang tayo na saramay arom niran na pangkinan at satan ta walay kinuntak kumatlay asing singer at sikato office to ito turaraman ko mo niya data tapi ano na paliwawa tayon maungta na Tatay Gagimira. Pero ama nakatagoy 87% at only Ordanita and Alaminos sa medyo tagtagoy suntalan percentage to imabot at 80%. Abalang lalamot sa Dagupan tan San Carlos City. Talagang consistent sa Dagupan. Ang tinibaga mo saya, Maestro Carlito Bandong. Sakay kamot mambabangat at sararatay kalanguran. Wala rin estudyante mo babangatan. Katuya, wala rin problema tayo. So sakaya problema tayo. Ayay tatawagan tayo ran technologies. Balbalag sa pakatulong tuya. Rayang gadget like computer, internet. Balbalag sa pakatulong tutan.
no gamitin mo o da pangkaabigan o pangkamaungan, gamitin mo o research tan arum ni radtan. Data gatherings na bali-bali nagamit mo ra mainumay la actually. So pan-review lat sararaya ay kabiyangan ng mga alay abugasya ng nangyo halos atagtagay. So percentage na makakapasa at abugasya lapod jadala lalaan at computer yawad talan na i-explain la namin iraramay tepet wala rin tepetan mo at i-explica tula namin no anto sugabay ton ibaga iraratan at layman's understanding kumula no bilang may numay atalusan hangga pulay arum ya teknikalidad ton singa alalarim ya pankinan mo nin na ken man double research kani tapi natalusan mo maong wala la ilaraya ya ken gamit natan no gamitan ko mo nasara estudyantiriya ya klaseng gadget at panag-aral at dugan pamaakaran ay bali-bali sa future na ugugaw pero aliwa so nagagawa natan dumah ya impluensya so iiter na sararayan na teknolohiya. 29 minutos, kasumpalan na alas 7 at kabuwasan, wajan ni Karuman niya pakabat, malalapot sa remanangan tabay. Orly Navarro sa 88.1 Orly in the morning. Ang puta-putang irang balita. The Senate is under attack. Senate was never under attack. Pero para sa amin na nandito, napakaraming nangyari. I'm talking about ngayon, after those terrible events. Ang puta-putang irang sunata. Hawak mo ang beat. San ang puta-putang irang impormasyon. Aya sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with a rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, all and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Medardo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Medardo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Medardo, where every sip feels special. Ngayong 2025 ay ang ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital. Mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center, at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland Omihia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga.
Kalaranan sa paboritong herbal ng bayan. E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor. Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning. Alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado. Jalabat at paborito yon istasyon. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka, ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Malaki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na? Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Paboritong lang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Tayo'y mag-8-8. na mag-8-8. Early in the Morning. 35 minutos, kasumpalan na alas 7 at kabwasan pa ng ipatuloy na programa tayo Early in the Morning. Reaction, malapod teacher. Sa ikwanto, kaya nga may remedial classes. Kaya nga may remedial classes daw. Yung mga bagsak, kailangan ikimulalamot at sayay remedial classes. Na piano, naaralan to na kin, may makapan-aral ya husto. Problema lang ting, gaano ang kapoy ang tato, agmula ibabagsak ta, naganayari ibagsak. Sige, ipasamla, tapiano ulalalamot at sana na grade 3, ipasamla, grade 4, grade 5, grade 6, ipasamlatan. Diyan high school, ipasamlatan. Tapiano, di malalamat at kya section or grade. So, baka di man makapan-aral na husto. Singa ang singa gani, wala singa kintuya piparpara ang tuya. Jad local court, jad la korte, gaano ang tadan hangga po'y unong niya kasalanan to, sige, sintensya anda, makaulila na ani, demanded Court of Appeal. O, kanya kasabi Court of Appeal, ama na sintensya da, na reverse, napawalang sala may sisintensya anda. Wala unta niya, nagagaw-gawa. Iking ko labat, i-jive ko labat sa topic tayo ay. Wala rin tanirang kaso at tatay gagimira, yung gano'ng, siyempre, no, mga impluensya, may kalaban mo, just to appease, may asing-singgarad patugan, may turmot at kurte bilang. Pero los binos ita na, may marigalo o may impluensya, pagustuhan da, kasabi di balat da Court of Appeal, absurd man so asintensyan. Sigaw niya pasamlatan. Sige, sintensya mulatan. Untan. Niya, rarata, si Kaseo, dyan dip-ed.
Si kaso ta araratay kabyangan na sararatay DepEd officials. Ipanunot ko labat. Wala lay dinismiss da kabyangan na saratay senior division school division superintendent SDS. Nung natandaan nyo, say kabyangan na SDS na Palawan, wala dismissal order inisyu na Malacanang kontra kinan Dr. Barrios. Inikalda pisto to niya bilang SDS. Lapulanted Saray reports, administratively liable on the following grounds. Anturatan, dishonesty, oppression, grave misconduct, personal spending and receiving gift or items while in service, conduct prejudicial to the best interest of the service. Arayan dismissal, akapila mutlatan, so penalties, cancellation of civil service eligibility, disqualification from holding any government position, forfeiture of retirement benefits. Okay, ang sakit niya. I-impact sa sayan superintendent at Tatay Gagimira. Kanyan na ditan at inerman suwa kawalaan nyo. Kabyangan na saratay DepEd. Asikaso yun wala ray report siya na naawat ko lalamot natan. Sobra. So nagagaw-gawa. Duaran Division Jadluyag tayo na Pangasinan na Tatay Gagimira. Wala may masyadong oppressive kabyangan na satay habitlan superintendent. Kwanto lamay kintuya ay. So i-report coming from the teacher. In kwanto lantin Gimmapula, Gimmapula, so untalan na pressure. Okay walay palapag to dya. Magano ibasak. Grabe na pala ang ginagawa kanto. Sa DepEd, bastusan na. Kapag nagsasalita, may pananakot. Porkit nakasandal sa malaking sinisira niya ang opisina niya. Siya lang daw ang marunong, kaya naging superintendent siya. Pati yung mga nabypass niya ay pinagsasalitahan na niya at nagbabanta siya na magdidiman sa mga principal na may ginagawang anomalya. Magdidimanda sa mga principals na may ginagawang anomalya. Napupundi na rin si Darna at mga supervisors niya. Yan. Kaya babantayan tayo naraya. Babantayan tayo naraya niya kurang danatan at Tatay Gagimira ta i-report dalaye nagagawa natan saratay kabyangan na Department of Education. Erlinda Magalong Sir Nardo nagpapa-shout out kay Sister Linda. Yan. Wala ka na masabi Erlinda, dami mong chat dito. Si Napoleon nating lahat. Sabi niya, hindi ko makita ang online program mo ngayong oras. Pinurward na namin sa iyo yung link. Iulit mo lang kasi kanina hindi ko rin nakita yung link ko Butit na naayos ni Manager Joey. Parehas lang tayo ng problema. Baka hindi tayo marunong. Ramil Velasquez,
Ritz Baruso. Sakimo yan teacher, si Ritz Baruso. Madam. Si Engineer O.G. Cornel Bentinilla, wala ipapa-announce to jay. Fourth degree exemplification. Honoring BC MC Bentinilla PGK kanto. John 27, agaw na Sabado, alas 7 hanggang alas 5 na ngaram ditan ad Pintanilla People's Center, San Carlos City, Pangasinan. Heralds of Hope. So team kuno na sayan fourth degree exemplification na Night of Columbus. Dita nun sa nasinto nun saman sikat ira dita na Night of Columbus. Nga pumutlara may kinata Night of Columbus dita. Sa ikwanan Noel Mejia, Sir Orly, kumon ipawil damay GMRC ya subject. Okay. Atay GMRC malapot abong nitan. GMRC, Good Mother and Right Children. Di ba? Good Mother and Right Children. Kanya malapot abong itan. Pero kasabi mo itiskwilaan, Good Manners and Right Conduct. Pero ang kapulatan, may babagak kasi kayo ang kapula. Unlaban lari ugugaw natan. Kanyan si teacher, robot la. Ang kapula anang nito, ang kapinangal to, ang kapula isasalita to. Kaiwasan tumot, ya si kato at na iloob asunto. 45 minutos, kasumpalan na alas 7 ada kabuwasan. Panangipatuloy ni na programa tayo early in the morning. Amay-amay laray viewers tayo. San-san sa kayon ko palabat irarayan bitlaan birthday greetings kinan Sharon Donna. Happy birthday. Si Ricardo Kagawad Ray Calderon di Hakot Action Man. Aya pambili bang kuya basta wad talaso abuntun iran basbasura kabarangayan kantusura kalamor aya at sasambuton to ya hahakuton ya ikarga diman sama temporary material recovery facility itan kulay draga site na draga at balbalag sa problema laut no adural nan bagdown so dump truck mairap mun hakuton itay intiron na basuray barangay at jad trabaho to yaun talan na panaayos kalamor imbis siya tulungan da ibabash na ni babangil ni agdaibaga uda sigato aramay tutuon ang gapoy gagawon da ya sikare maslak ya mangibabantak na basura sikarani sumanunaan yaman labir. Aga, may salamat kayo. Taate bakantin luti ditan. Kawala ay draga. Although that is a private property tan. At manununot na pangkabigan yung panon to ya temporary natipon irarate basura sa kaya area may lumping of garbage in one area. Tapiano agatan akatakatak at karkarsada ya mabambanday ya nanangnang nasaray totoo laut sararata University Belt jad sararata karkarsada wajare business establishments yang kakabalag so kailangan nitan talaga remedyoan at agyumot dapat ya tutulon nitan si Kagawad Calderon ta no nambag down so dump truck or garbage truck ang pinagahawaan to agtumot na yari sa bato nitan ya ibantak awitin tutan di man ordanita or di man kapastarlat tulong kayo alawan sa may mambas silan mambas paano kayo makatulong jalabat laad abong jalabat laad abong gawayo latay segregation no nahamon nyo asawa nyo ya mansyan tala kanyo
Agyo laban na isyan balot iraratay basura ya nabubulok at samay aga nabubulok. Insan natan. Tao lang po yan si Kagawad Calderon. Kanya nagyutan na ibabas agyuraratan iyan at social media diral-diralon tagagawan to'y trabaho to. Kumuno pinapaulian ng turaratan. Talusan nyo no akin kasi abuntun je basura. Anto kasi gagawaan na Kagawad Calderon kanyong tampol. Agyobalot ni inalay rason no akin kasi nambag down sudam truck. Garbage truck ang gapoy na pangikargaan ang gano ikarga to na minditan at sa kaya area in the meantime kasumpalan to nayari tulatan naanin hako to niya amin ya ibantak ordanita or diman kapas tarlak no inor sa pambantakan dapat ingon pisalamatan nyo. Dapat mangkukontribution kayo. Itariod si kato. Isaliw mo ya. Nasararatay gamit. Nasara ni tutuom ditan at garbage sa area. Isaliw day guantes. Isaliw day buta. Walalay inatoy. At satay leptospirosis siya mangkakalap na satay basura. So ito ko pa'y commendation at kinan Kagawad Ray Calderon. Talagang untal labat. You cannot please everybody ha. Ano sa mula ba't latay trabaho mo? Hangga pumutlay arom siguro kinitsatan makalan committee halos agdagabay tamarutak lante. Wala ang ito randamot pero hangga po nadaral so beauty to kanya nagtula na ayos. Oscar Dolermente, Roger De La Cruz, itan good morning kunutan at Barangay Puguchico. Yung rehidor na Intramuros City of Dagupan. Siyempre si Sherwin, Maxi Solis, JJ Gambua, Teresa Cornel, Rodolfo Fernandez, Jojo Bauson, Jorge De Vera, Ma'am Jenky Alagadan, Buds Vidal, Maxi Solis, Master Sarlo, Renato Villanos, si Dr. Irinio Velasquez. Wala ipa-doktor ko na awitin ko tan Doc Velasquez. May hush puppies ko medyo andangel. Tinawag ko yan doktor tano araramay sapatos kon aliptos at sikato so manre-remedyo. Benedict De Oro, Mario Ico, si Jerry Lamsen, Romulo Espino, si Ate Cha, Ditan, Palapad, Sampabian. Wala sanang kanto dyan. Magandang umaga, batas na patas para sa lahat, lalo na ngayon sa mga dapat na paghipitan. Sana noon pa na ipapatupad, wala sanang naging problema sa mga kabataan ngayon. Yun ang problema kasi. Yun ang nagpapalakas ng loob sa kanila. Yung ang pagkakaalam nila ay they are exempted for criminal liability. Maski ganun na lang na basta na lang sila papatay. In sampadalay kaso murder, pigarang count sa murder, tan multiple serious physical injury, tan arum niladtan, yari pati illegal possession of firearms sa minladtan. Pero may babagatay lante, ditan nyo na nang naani, sa issue ditan, balang kasunda, korte amay discernment. No kasi amay ugaw, at anta to, amay gagawon to, at aliwa. Pero anta to la, abayagla, mamprapraktis lara manayan nakin, ninunod dala manayatan. 1 month ago, so premeditated lata na tatay gagimira. Rodi Fernandez. Aray kabyangan na downtown Dalton Clan na downtown. Si Jack Olson, ditan Puso Kalasyaw,
Boots Oka. Sabi niya po dito, ay, galing naman sa teacher, na ibalik na po ang GMRC sa curriculum. Pero tama kayo, start sa magulang at sa tulong ng lahat because it takes a village to educate a child. Sabi ni ma'am. Thank you, ma'am, ha? Naibalik na raw ang GMRC. Kaya sabi ko nga, ang GMRC mag-uumpisa sa bahay. Good Mother and Right Children, GMRC. Good morning kay Dr. Glenn Soriano. Okay, no Sabado nakakaiba tilalamat si Dr. Glenn Soriano ya programan Ikarma Health Option. And by the way, walay Operation Bukol Sabado are kabiyangan na International College of Surgeon Wajara sa na Presidente da at Pangasinan si Dr. Nelson Quizon ulara dyan no Sabado kin nasararate walaan na bukol wala re bukol yutan wala ray sisyo o Jack si Megon Jack Velasquez Sabado lakad dyan tay panangnang mo tay bukol mo piano no naalad minor operation tan o naalad tambalitan na-examine datan ulakad dyan Jumel Building, third floor na Jumel Building dyan, A.B. Fernandez East. Asingger labat dyan sa SSS office. At oras na alas 8 da kabwasan. Ararata opisyalyo, yala na nga nabubukulan at sa issues. Paula yura dyan, tambalon iraratan na aray kabiyangan na surgeon, yola dyan. No agaw na Sabado, mga limaran na doktoritan suwadya no agaw na Sabado. Yung may mga bukol, yung mga public officials na nabubukulan, pwede kayong pumunta rito. Ay, good morning kay Boss Peter Fernandez. Sa wakas, nahanap mo na rin yung istasyon ko. Sabi niya, good morning, Idol. Kulang yang 1 oras sa programa mo. Bitin ko to. Huwag mo na akong pahirapan. Ikaw naman. Si John Abalos. Ay kwanto. Makakalagak sa may imbagayo. Yan ay hamunan mo tayo hiwalay tayo asawam ag muna hiwalay subasura kwanto. Okay, spur of the moment laba man. Ayun, nakita na ni Napulyon ko yung link ng ating program. Good morning din kay Konsihala Dada Rina Makalanda. One man standing sa sangguniang panglungsod against all odds. Pero ikaw pa rin in the end, Dada will win. Aray kabiyangan na Tropa 35. Hanggang po ay malaglaan na oras tayo sa yan programa. May kuwang ko lang mula at kailangan tayo na bantayan, iraratay, anak tayo. Kanyan siya, kada kabuwasan, antes siya unlubi rami apok o ingat-ingat ka dyan sa school.
Kung sakaling may mga nambubuli dyan, isumbong mo sa teacher. O kaya sumbong mo sa akin, puntahan natin sila kang kumot. Idang kumot na moral support. Mahirap la, may sakay apok dito na pawag mo't. Pawag. Kung laban mo't. Mahirap lang napasubo. Kantabay tayo at the technical side, si Jael Fran sa Kayabyab, panangiwanwan ng Engineer Nixon na Dakal, itilak mila ng ula subalag mimpi sa salamat at balang sinansakay ya pinablin dumuringal na sayan na programa Early in the Morning, pakasulan na aral, aliwan na pandural. Tararanan nyo la so programa Likna ay Balay ng Renato R.J. Jimenez. Say amigo yo, Orly Navarro, makinis ang ulo, malinis ang issue, hindi malisyoso. Diyos tagngina po. Ang puta-putang balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate trucks. Mahiya naman